Selam dostlar. Şimdi Elrock'la bir sürüş videosu çekeceğim. Tabi bu videoda daha hazırlıksız olduğum için yorumsuz yapacağım. Hadi yolculuğumuza başlayalım şimdi. Tabi bunu sessiz yapıyorum ama ilerlerde neden seçtiğimize dair
Dostlar şimdilik Elrock'la yapacağım ilk videodan böyle olsun. Bu kadar. Bu arabayla olacak olan daha ileriki videolarda görüşmek üzere. Sağ salim varabildim. Sıkıntılar olsa da. Şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.